Salut les confinés, salut les enfants, bienvenue au cours de bruitage. Alors aujourd'hui c'est un peu spécial, je voudrais faire juste un petit coucou à mes amis du Liechtenstein, les élèves du professeur Stéphanie, qui leur montre mes vidéos. Liechtenstein, c'est un genre de bruit en soi, une genre de porte battante. Je voudrais aussi faire un petit coucou à mes amis russes. Russe, du pâté à glace sur le lac glacé de Sibérie. Russe. Mes amis belges. Excusez-moi. Allô. Mes amis suisses. Alors c'est une aspirine effervescente dans de l'eau. Ploup. Comment va-t-on à Barcelone? Et bien sûr, à cheval. Catalan. Ya, catalan. Mes amis espagnols, Espagne, Berlin. Mes amis de Bucarest, roumains. Mes amis chinois de Pékin. On dit pas Pékin, on dit Beijing. Mes amis du Japon. Japon. Mes amis d'Argentine. Argentine. Mes amis allemands. Dutch. Je vais vous faire la Dutch chevaux. Ya. Avec un moteur Mercedes. Mes amis du Canada. Alors, savez-vous le cri connaissez-vous le cri du caribou quand il vient au monde, quand il sort du ventre de sa mère? Ça fait à peu près ça. Bien sûr, mes amis italiens. Italie. Voilà, notre cœur est ouvert pour l'Italie. Voilà, je vous embrasse tous avec des gros bisous. Et pour finir, je voudrais faire un petit coucou aussi à mes amis de la France. La France, cette pomme rouge, juteuse, bio et locale. Non, elle est là. France. C'est bon. France. Voilà, les amis, restez confinés parce que au plus on va rester à la maison et au plus vite on va sortir. Je vous embrasse, je vous dis à demain. À 20 h, on fait du bruit. Hein. Vous avez les bases maintenant pour faire du bruit pour le personnel soignant. Et puis restez forts, restez courageux. Et on se dit oui, à demain. Ciao.